Welcome to another episode of K-Box TV. I'm your host, Architect Kendall Esperas. It am bisita yana, taga Palo, na NRS. Yeah. Pwede niyo ipakilala it miyembro, katagsa-tagsa, katapos ano niyo ginakaptan niyo instrumento? Chino Margallo, vocals and guitars. I'm Joshua Badidlis, horn, horny bass. Horny? Oh, mag-solo. Duha man nira, horny sila. Ivo Cornelius Brescio, saxophone. John Rod, bass. Gardo, drums. Hey, bagat diri ta kilala ta. Pwede niyo, kay ano NRS ngay-an, katapos pwede niyo explain ko na la kay ano NRS, katapos an istorya han banda. NRS, like, kuan ko na, boss, kun nagtikang. Nag-start an NRS high school, 2009. Tapos, gusto namon adto mamiling hin, gusto na maghimo hin ngaran nga bagat iba, nga nagawas gihapon kun ano it am gintutukar. An NRS, karugsiot niya, New Rhythm Show. Bagat new. Na-intriga kita nga rhythm. Ano ito? An rhythm, boss, bagat iyan. Actually, di na ako sugad ka sure, pero bagat iyan rhythm. Nganan, oo, bagat bag-o nga slang word nga, yes, rhythm. Oo. Bagat bag-o nga tunog nga amon papasalida, o amon show. Amo ito, New Rhythm Show. Gin-NRS na namon to, boss. Actually, kay every time nga natukar kami, diri sakto na. Nayayakan. Oo, nayayakan. Amo, NRS na la kay para safe at least. Amo na. Mga amo. Pwede. So, amo ini, kuan gud an original members or may-ada na changes? Eh, actually, waray na original. Kay an mga, ikaw na la an original. Ako na la. So, my bad. Actually, ako na la an original kay an akon mga members nag high school, ta kay nag-separate man kami hin college kami. So, bagat nagmiling na la akon mga members nga kun hin-o it mga available. Bagat pasalamat ako, nakakilala ako hin, ano na kasi, boss, waray pa naman to Blue Wings. Ta kay dira, nakilala ko an Ambassador. Ano ko, sige daw, try ko daw. Ambassador siya. Oo, Ambassador siya ng Palo. Diin, yeah, shout out. Diin nga lugar, Ambassador ha? Tapos, Ano sa amo to, boss? After na to, nagkakamay-ada kami mga kulang han time nga diri na kami nakakag-practice nga every time nga may-ada namon gusto nga bag-o nga kanta, so may-ada namon one set na. May-ada diri pwede it drummer, so back to zero na liwat. Maupay na la kay as an time na nga damo na namon nakilala nga bahista, drummer nga. Aw, ito nga bahista, bag-o la ito, ano? Aw, bag-o la niya. Aw, pagtutuon pa la niya. Kay rak na inutuan na ito, nimo bugto ito ning bahista, no? Ay, diri. Oh, diri. Ako lugod an nag-bass han kuan, Tarasa. Oo, ano. Ah, diri an New Rhythm, an imo bahista. Diri ito bugto niyo. Diri, diri. Ah, okay. Amo la ito, boss. Tapos, an, diyan 2009, yes, ikaw man adto, amo na ito, may maabot na hira. Oo, maabot na hira. Nakuha ko na hira. Tapos, kay ano ngay-an, anong tunog it NRS? Anong genre niyo, kuan? Actually, akong pagkaintindi han tunog han NRS kay fusion kasi, boss, kay gusto namon nga diri la reggae, kay naayon man gihap kami, boss, it mga alternative. Okay. So, ginsulod namon funky. Bagat amon, an influence gud talaga namon to reggae. Gusto namon maghimo hin iba nga reggae. So, gintarampon namon an mga karuyag nga mga tukar. Taga reggae, rock. Bagat an amon, an akon pagkaintindi na to, boss, bagat kuan niya, progressive rock reggae. So, yeah, progressive rock reggae. Pwede. Ambot amo ada. Oo, fusion niya. Fusion. But they're in roots rock reggae. Iba pala talaga. Iba. Ska, more on ska. Ah, oo, amo na la, bagan may-ada pagkalaksi, ano? Malaksi, oo. Malaksi. Okay, nagsiring diri na ako, eh. Kuan ngay-an, nag-improve na namon, kuan, may-ada ko na cue card diri. Ganado, ganado gud, ganado gud. Yes, yes, kami gihapon. Groovy, groovy. Siya gihapon. Bag-o kita diri nakasupa. Relax la kamo ngay-an dida. Relax la. Kamo dida, Libot-libot na la kamo. Tapos, an siring didi na akon kuan, scriptwriter, mas damo ba niyo naging babaye kaysa kuno an tuig han iyo paging banda? Hin-o it mabaton hito? Pwede kamo. Pass. Dili, oh, pass hira, pass hira, pwede. Yan na, yan na lang, yan, yan. Abutan kasi kami. Influences. Tag-usa-usa. Ako, influence ko, damo kasi Bob Marley. Mga an roots ko, Bob Marley. Ano to? CBI. Mga, ano pa ito, boss, an Putriska. Oh? Putriska, oh. Songwriter. Ikaw man nahimo it composer, ikaw na, no? Hin-o man it imo baga ginkukuan nga composer? Actually, boss, bagat diri, waray ko gud bagat nakikilala gud nga bagat ginkukuan ko ba kay every time nga may-ada ko nakikilala, nababatian nga an mag-upay an mga lyrics, bagat diri ko hira nayayakan nga usa la it hiya nga gusto ko. Bagat as a whole, bisan ngani locals naton, sa Rex Macabenta. Amo ito, bagat diri ako nakakayakan kay kun ano it maupay nga nababatian ko, bagat amo ito nak-influence nga nakakabulig ako. Every time nga may-ada ko nababatian nga maupay nga kakumpo, nag-grow liwat ako kun ano it ak nababaro na ira. So, kakano ka magtikang pag-gitara, tapos kakano ka nagtikang pag-compose? An pagtikang ko, boss, sa paggitara, grade 6. Nakadala it na gitara ngada amon. Ay, ano ba niya? So, bagat ginkuha ko. Masakit man niya kamot. Tas may-ada ko to na-play nga usa nga song. Nga bagat naano ko nga, maupay man niya ini. Pero di pa ko maaram an mga chords. Hin-o, waray nagtudlo ha imo? Waray. Actually, na akon bugto, hi Dan. Nag-iinakan na kita iya nga tutdoy ako. Waray ka tutdoy. Nag-iinakan la tiya nga, diri ako, pagtuon dida. Amo, nagtuon la liwat ako, nakalugaringon nga. Naningkamot ka. Oo, naningkamot ako. Adi, chord chart, basaha dida. O, ginbasa ko, sugad. Aw, amo na ngay-an ini. Amo, dida nag-start ko sa. Para imo, hin-o it mas makarit ha iyo nga gitara? Ay, waray. Ay, ay, ay. Influence gihapon kasi. Makarit gihapon ni Dan. Influence ko gihapon kasi. Kun nahimo ka kanta, ano it nauna? Lyrics? Melody. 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 Tapos nabutang yung lyrics. Oo. Baga kay iton weirdo. Mumotor. Okay. Kahuman na. Simuan man. Surat na. O, ang ano tama ini? Love song, ulugat love ini po. Kuan, kanan love or kanan ano la dida nga mga topic. Gin-ano mo pag-decide kun English, kun Waray-Waray, or Tagalog, ito yung mga lyrics? An akon kasi, may-ada ko weakness ha English. Pero maaram ako mag-English. Diri ko la na-express. So, akon gusto ko adto nga bagat naghihimo akon Tagalog song kay at least maintindihan ngadi pati gihap Manila. Bagat So, ari mo consideration. Oo, oo, oo. So, gani. Diri pa ngadto gawas. Waray pa. Bagat diri ko pa kasi, waray pa, aw, waray pa, wala ko mag-try. Tagalog songs. Okay. Waray, waray. Nice. Ano mo, kakano ka nagtikang pag Compose, mga 2007. Pag Kaya may, depende naman ito. Kay ano ka, amo nim napilian nga instrumento? Kaya may hindi pa katapal ako ng Hin-o ito, hin-o, hin-o? Arani, arani. Jethro ngayon, Jethro. Jethro. Amo nagpakabata ako ng instrument. Tapos, amo, gintinutdoan ako ng mga army, Tagalog iba. Mga kakano adto na kuan? 2007. 2000, diri ka, ano ka nga? Kuan. High school na. Grade 3. Grade 3? Grade 3, grade 4, sir. Pati kun makasulat kita ito, nag-uulits pa kita. Libres na kadto, ano? Libres na. Grade 3? Oo. Yeah, tigil ka. Tapos ginpapahuyop ka na adto, sugad. Oo. Mga 1 week. Waray ka kuri. Kuri an gana, no? Di ka lang gana. Nahubagan. Angilan na. So, kumusta man, ano man? Naayunan mo na la iya? Oo. So, waray ka na iba nga instrument nga natutukar? Waray. Oo. Ano, gitara, pero, ano, Kay ano amo ginpakapot ha imo, tungod ngani eskwelahan may-ada sugad ito or baga nimo kasangkayan? Waray man, diri man eskwelahan, actually. Bagat iba-iba la mga eskwelahan. Sa Mga community-based ba yun? Community-based. Didto ha Palo. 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 Damo ba didto sugad ha Palo, ano? Di na Tacloban. Iba la ito kay parang mga drum and bugle. Mga drum and Bumalik na pala. Di ba, Lito, mga banda nga ako nakikita, mga taga-Palo, pero may-ada gud amo ito nga. Ito ni ba ngani, mga taga-Tacloban, may-ada man gihap na-join ngadto pag na-join ngadto, ano? Ato ko didto, bagat siring pa it breeding ground, guna mo ba? Bagat sugad gihapon, no? Pero mao pa ito nga ada. Kunta diri mawara. Tapos kay kung may mga event it orkestra, sugad orkestra man gihapon ang member. Matanan nga member han may mag-aram mag-violin, mag-cello. Basta mga strings ba nga kuan. Ginpapa-join namon yung mga big event. Okay. Bali yan, ikaw, kakan-o ka man liwat magtikang? Amo gihapon, 2007. 2007. Sabay lang. Parehas niyo. Same lang namon, kuan. Yeah, okay yan. Gitara, gitara la. So, ano nimo ito kinakaptan? Saxophone. Saxophone. Pamati ko, amo it pinakadamo chicks ha dadi. Posible, posible. Dako it posibilidad. Kahit saxophone, bagat panharana it iya nga style nga. Sexy. Sexy man. Sexy. Sexy. So, ano, kinano man imo pagbaro liwat? Amo liwat. Tagaan ka liwat, amo la ini tun-an nimo. Diri, an akon pinakasyahan nga gintun-an is flute. Flute, oo. Nag-2 years ako nga nagtinuon hin flute. Tapos, ginpabalhin ha tenor saxophone. An duro dako. Oo. Kaysa alto, kay alto man ta ginagamit. Ah, alto. Oo. Guruguti. Guruguti. Nag-iha ko ha tenor, mga almost four, siguro ito. Tapos naging alto na. Ay, man, mas maupay flute. Alto. Parehas la ira. Okay la. Oh, iba man gud it fingering han wind ngan han brass. Okay. So, ano to nim sinisiring nga community nga may mga orkestra? Mga kuan siya, mga May ngaran ito? Waray la. Kuan la. Yun, bagat Pipick up na la kamo sa dito? Kuan la, kun baga nag-a-announce la han kada barangay, kun not willing mag-join han kuan, kabataan. Baga ito na ROTC. Ginpapa-practice kamo na ROTC, hin pagpusil. Sumuura sin may gira na, papapanawagan. Oo, baka mo pumusil. Mga ano, sige. Ganado yan. Oo. Ano kadako ito nga community? Usa ka barangay, usa ka tanan nga barangay. Dako la kay gapit Palo. Damo daw kamo ini. Tanan. Kuan, kun diin nga tanan last nga barangay diri Palo. Pwede kay kita na. Ano, maiba la ako, ha? Ano, diri gad maiba. Pero, pwede ko ano nga topic ba? Kakan-o nagtikang ito nga, dito nga may nagtututdo. Hira ino nagtututdo. Actually, diri ako makakabalo history iton kuan. Kasi, tak maaram la, nag-start hiya ha Cathedral Orchestra. Palo Cathedral Orchestra. Nga ginkuanan ni Sir Melvin. Diri la ako sure kun hiya pinakasyahan nga nag-handle ito hiya. Okay. Nga Palo Cathedral. Tapos, nag-iba. Basta naging ambassador na hiya. Member kamo it ambassadors. Ano kadako it ambassadors? Bagan, kuan la ito hiya. Kuan ka dili, diri ka diya as in dako nga member. Kuan la hiya, ini non-government, kuan ba, organization. Ayos. Kuan la kami hin willing mag-join ha amon. Like, libre la ito pagtutdo? Oo, libre la ito hiya, free la ito hiya. Rap, pwede pa kita pag-asa. Ano it gusto tun-an? Diri ka trombone. You like the sax? Spelling. Ayos. Sige, ayos ito nga impormasyon. Naila. Sana ma-interview naton gihap it ambassador, ano? Ambassadors. Pwede man ma-contact mo hi Jethro Velasco. Amon president yana it kuan. Amaro na la akon contact. Oh, pwede man. So, ambassador, didto Palo, ano, ambassadors. Ano pa iton mga kuan? Enchanting Palo, Enchanting brass band ba ito? Nin, Rara, amo, tira, oo. Waray nakababati hin Rara yana. Actually, nag-invite ako hin Rara. Pero, sige na lang. Kaya kita kan John Rod, adi na likod, and the man behind the drum kit. O, diri nga bass, bass. Kakan-o ka nagtuon dyan, pag-bass? Bag-o la? Kuan, sir. Tuon pa la akon gitara, 2008. 2008. Rhythm pa man la ako siya adto. Kay ano ka nangadi ha bass? Baga naengganyo ako it bass. Baga naayunan ko la iya ba. Drums. Amo to, baga nag-interest ako pagtuon. O, balit kay amo na, sunod ko pagkikita ha imo, ada ka drums. Sunod na liwat, bass. Vocals na liwat kulang. Amo na, kulang na la ini kumanta. Hamati ko, wait, mga mo, okay, kaya para mag-imo kasi. Next year. Ayaw, ayaw, tutubla ka bass, drums. Influences ngay-an niyo an bass. Hin-o nimo bagan, kay ano ka nag-bass? Kay tungod may kumita ka, ano, sa nga Baista. Dinhi la Tacloban, sir. Oo, baista si Tacloban. Aw, dinhi, para akon pinakamaupay, Kuya Carl, Carlax. Carl. Bali ito, simple la ito. Galing. Ha drums liwat hi Sir Kevin. All-star. Ano, mabalik ako nga dira. Mabalik ako nga dira. Influences ngay-an ni Earl. Ano imo, kuan, ano ito? Ano, trumpet kay ito? O, hin-o nimo bagan gina-idol nga trumpeter? Sir Domingo Potente. Kuan gud ito, ya. Dinhi ito Tacloban. Taga Palo lagi. Ah, taga Palo. Retired na army. Siya nagtukdo na foreign. Or di ngani Manila. May, hin-o it imo kuan? Chuck Mangione. He's so good. Oh, may rin sample niya, ano? Ano? Siya it sample. Oo. Oo. Saxophone. Hin-o imo na? Si Kenny G. Kenny G. Local. Ah, local. Baga hi Mano Peter. Mano Agoy. Mano Agoy. An may-ada niya laptop. Pag-i-check. Mano Percy. Ay, Mano Percy, oh. Bumati ka na kay Mano Percy. Kari tadto. Nakakita ka ton jamming nira ni Mano Noli. Dida may Julius. Grabe gud adto. As, kuan gud, diri na to, bagat sinisiring nga pyesa gud ba. Jamming gud hira. Jazzer gihap ito, ya. Oo. Jazzer, ya. Open na jazz. Garit. Sige, balik na kita, kari kan, ano yung pinakagwapo nga drummer? Okay lang, sessionista. Guards, kumusta? Ayos lang, boss. Kay naga. Kay ano ka ngay-an, ano nim na, kuan nga di, nag-session kay Ryan, ah? Okay. Diri man gud ako. Pag siring na jam, na-jam man gud ini, boss. Napatext la, napatext la. Anong klase na jam? Jam ini, balit. Ano ini? Dati pa ako sa mga taga-Palo kamo nga tanan? Hira la, hira, hira. Boss, hira la. Kaon ako Palo ka gihap. Diri, boss. Oo. Neighborhood la ni. O, sige, guards, kakano ka mag-start pag siring pa pagtukar? Drums ka gud dayon? As in, tukar drums, oo, drums. Diretso na drums. Oh, actually, nagsumunod, pero nagbanda ako, naggitara anay. Matungod na waray, may napresentar pagkapot ito. Gitara. Kasi nga, ito nga panahon, mas duro damon drummer kontra ang gitarista. May-ada drummer na iba. May option, kumbaga. So, waray option pag gitara, naggitara ako. Sa may-ada na gitarista, nag-drums la ako. Amo gud nimo gusto na pag-drums. Yes, yes, drums, drums. Nice. Hin-o mga idol nimo? Influences of friends. Agit, mga friends talaga naka-impluwensya akon. Balik. Ko, ano, ano, nag-self-study lagi ako, boss. Tas amo ito, mga nakita ko na, ano, mag-open na. Kuan. Observe and absorb. Wow. Cheating ba? Kumbaga na-cheating la ngay-an. Amo man nakintinon na naskilahan. Cheating, oo. So, best in cheating. May medal naman. Wala, self-study. Nice, nice. Sige. Para ha iyo ba? Kay ano kamo nagbabanda? Ako, labot la passion. But you can express your feeling. Feelings. Nga, in a way nga, peaceful iya. Siguro that, siguro, I mean, it pinakamaupay mo na paagi para express. Yes, kay di ba, yes, iba nag-express, nagsusurat. Oo, di nga susurat. Nagpe-painting. Okay, nice. Earl. Kay ano ka natukar, naturutot ko nito. Kay ano ka horny? Kay tungod damo man chicks nga nakukuha, nagkukuha. Mawara ka to, boss, ba? Mawara. Mawara to ang vocabulary. Kuan na, kumbaga, kuan ba, pamilya ba? Nagbabanda kami, pamilya, bisan. Baga nakikita nimo usa nga community nga ginkakarasya nimo. Gusto nimo ira maging usa nga pamilya. Oo, usa nga pamilya. May istorya. Maupay. Akon passion. Tapos nakuan man gud ako tak, may-ada man ako mga parent aw kag-anak gihapon nga mga musician man gihapon. So, family musicians? Oo, tak mga uncle ko, naggigitara man gihapon. Tapos nakita ka hira nga amo ito it ira pagkakaurusa. So, baga nayon kay ito, mayon ako nga sugad ito. Jan. Akon boss, amo it napalipay permi. Siya nato karon. Wow. Napawarat problema ba? Yes. Ay, Cardo. Cards. Music. Para akon kasi natuod ako, boss, the pagiging musician is a calling. Wow. Medyo deeper kuan hiya, pero diri tanan kasi kaya magin, ano? Gampanan it pagiging musician. May-ada mga skill, di ba? Di ba? Iba talent kasi ngan skills. So, kung baga, gintawag ka hin music, diri mo mapupugngan. Bisan ano it im profession ba? Bisan ano it im profession, kung tawag ha imo it music. Di ba? Makadto ka gud. Makadto ka gud. Siyempre, kay tawag na, text pa ngan la na. Kadto ka, sipat tumawag na. Di ba? Pero sugad ito, yawa, so. Kay weird para gihap ha akon, ha amon pamilya, waray linya hin music. Oh. Ako la nag-ininteres ito, tikang han ikabata ko, wow. Kay naman pakasiring nimo nga, kun waray ha linya, anon bagan, tigda la bagan may-ada. Nag-call. Call and text. Pero wala ito, so pa, waray ako, ginseryoso ko ba an music ba na sugad ito, iya. Ay, sige pa, no? Waray ha linya, katapos, bagat nito, ada dugo. Oo, bagat ada ba? Bagat ang dugo na yung nakasingkasing. Oo. Yes, yes. Nice. Sige, pamatian ta hira it ira balon yana nga ginhandam nga. Pero tinutukaron yana. Two original compositions. Yes. Ano nga? An first song is Salita, and the second song, Mali Gawin Mong Tama. Okay, sige. Pamatian ta hira, tapos mabalik kita after it ira pagtukar. Yes, yes, yes. Ano ang kailangan para sa pagkakaisa? Bakit lahat na lang ng tao ay marunong sa mundo? Hindi mo masabihan, di mapakiusapan. Walang mapapala kung di tayo magpapakumbaba. Sige, tayo ay magsalita. Hindi 'to mangyayari, hindi maiintindihan. Kung kaming nasa baba'y di mo pakikinggan, bakit makapangyarihan lang iyong pinapansin? Subukan mong tignan ang aming mga kakayahan. Sige, tayo ay magsalita. Tayo ay magsalita. Woo! tayo ay magsalita. Woo! Hindi 'to mangyayari, hindi maiintindihan. Kung kaming nasa baba'y di mo pakikinggan, bakit makapangyarihan lang iyong pinapansin? Subukan mong tignan ang aming mga kakayahan. Sige, tayo ay magsalita. Sige, tayo ay magsalita. Sige, tayo ay magsalita. Ha, ha, ha. Sige, tayo ay magsalita. Sige, tayo ay magsalita. Sige, tayo ay magsalita. Adi, intro ba? Ano yung intro to? The world champion of the world. Doble ito. Welcome back to K-Box TV. An aton bisita, Nena Res. Yes, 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 yes. Okay. Palakpakan. Pero before kayo magpakianan, an iyo gintukar kanina, adi na an aton portion nga ginhihinulat. An Question Impossible. Anak ako ni Laila, I'm so proud. Ano, mapakiana na ako. So proud of you, pare. Mabunot na ako. Okay, mabunot, tag-usa-usa. Pero ini pagbasa, ha? Ako at pasa, pasa. Okay, okay. Sige. Di na. Syahan nga pakiana. Kan Chino. Ha kanta na Pasko na Sinta Ko. Kay ano, waray Christmas song it December Avenue? Why? Waray man la ini nga mga baton. Bahin nira na. Trono, trono. Ha kanta na Pasko na Sinta Ko. Kay ano, waray Christmas song it December Avenue? Connecting gud iya. Oo, why? Damo tak mababara. Pampasko talaga, pampasko na question. Upay gud mo, upay. Akon la, playing safe, bahin hira nag-start pagtindog hin banda, December. Or waray nira plano mag... Basta amo ito, bakit December nagtikang? Kun amo ito, di ko rin makaintindi ngani kay Pasko na Sinta Ko, December Avenue. Oo, bangin. Oo. Okay na. Actually, amo tak kinukulbaan. Ano, nag-segue. Ano tak babaton hin Pasko na Sinta Ko, December Avenue? Amo na ito. Pare, para akon, bay nag-start la hira December. Pero waray nira plano maghimo. Oh, diri man nira Christmas Avenue. Amo na. Bumaton ka, kaya. Pwede, pwede. Salamat, salamat. Yes, yes. Okay, okay. Next, next. Move on. Upay gud man likid. May pagsusulit. Handa ka na ba? Kun magiging regalo ka, kan kanay mo gusto ighatag it imo? Ha imo ex or ha imo crush? Why? Patay. Di, ay, dudugtungan ko, ay, imo regalo. Yep, very good na kay pakashoot. Ha akon crush. Ay, imo crush. Kay para ko iya ma-interest. Ha? Pwede, pwede. Kay an ex, tapos naman. Oh, man na, move on. Na-press na, na-press na. Bangin kita malamba. Okay, okay, sunod. Di naman ngayon makuri. Di na nagkukuri an mga taga-Palo. Di ba? Balas. Impress? Okay, sige, okay. Pinukol ba mo kini? Yeah. Gintagan ka hin chance mag-alaga hin hayop. Kay ano kuto nim napili alaga? Waray. Dok ako. Waray na tiya chance. Makuri man. Kay ano kuto nim napili alagaan, why? Tagan kan chance mag-alaga. Ha, bali, kuto an ginhatag ha imo nga hayop. Living things. Yeah. Living things man gihap. Naugtok. Kay kuto man. Waray man iba. Asya na la. Asya na la. Oh, kay damo man, nagdadamo man hira. Oo. Magdanag, magdanag. Kuri kun diri ka na hayop ito. Oo. Okay, okay. Sige, tapos okay na, naman, okay na la. Okay na. Okay, adi na. Basta. Kapira mo na ini nga pakiana? Waray pa, no? Siya pala na. Siya pala, boss. Alright, alright, alright. Safe kami. Tarong ka na yun, ano? Kun diri tanan long hair rocker, ano man hi Chino? Hin-o, hin-o tiya? Hin-o ito? Hin-o tiya? Upayat ka, Kun diri tanan long hair rocker, ano man hi Chino? Eh, actually, maparot naman ako. Oo. Pero upayat ka ba, tun? Actually, Chino. I believe, sige, I believe. I believe, hi Chino long hair kay mapadreads siya. Hindi. Okay, okay. Sakto, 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 sakto. Okay, okay. Okay. Safe, safe, safe. Ricardo, Ricardo. Okay, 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 okay. Amo na. Skip Ricardo. Ah, okay, okay. Ah, okay, okay. Kun may kanta it Rivermaya nga "You'll Be Safe Here." Hain man nga parte it im lawas, safe liwat. Kamot. Ah, kamot, boss. Kay ano? Pinaka-safe ko diya. Kay ano? Pwede ko iya magamit hin bisan ano na, para safe la ako na. Hinayon la, sakto la. Oh, control mo. Mga, so, ganito, para safe, para safe. Amo gud. Alright, alright. You'll be safe here. You'll be safe here. Talwas, talwas. Okay, okay, okay. Alright. Alright. Okay. Balik na kita sa aton regular programming. Palatastas lang to. An iyo mga gintukar? An siyahan nga gintukar, ano aton nga title? Salita. Salita. Explain. Nag-explain. Song. Ito, kay ano mo ito ginsurat, kay ano mo yana nasurat? Tas kakan-o nimo nasurat? An salita na nahimo hiya kay, an yakan ko pa man kanina, boss, nga in a peaceful way hiya nga ma-express an imo feeling. Nga pwede hiya, o, a safe way. Nga kun may-ada man, may-ada namon mga nakukuanan nga mga tawo or ha government or hain man, o ada nam din gagawas nga tayo'y magsalita. Aha. O, amo ini, sugad ini, sugad la kami niya mga tawo, pero may-ada nat katungod magyakan, magsalita. Okay. O, amo. Freedom of speech. Yes. So, amo ngay-an ito nga song about freedom of speech. So, kakan-o mo ini nasurat? Amo la, di na kay mga Kun nagsusurat ka, malaksi la ba? Na, may-ada ka ba? Ano it pinakamalaksi nga ginsurat nga kanta? Mas an pinakamaiha? An NRS na, boss. Kay an diri pa kasi NRS, nagsusurat na kasi kanta. Oo, an NRS na. Oh, an NRS na, boss. An salita, an malaksi. Salita an pinakamalaksi. Oo, kay may-ada kasi mga times nga ko-compose ka ba nga nahimo, maupay nimo an melody. Tapos, at the same time, nakuan ba nimo hunahuna nga, na-rhyme na, oo, nagduduro-diretso na la. Nabaran ko nimo. Walang ganado man, duro-diretso la iya. So, nag-flow la iya. Oo. Ito part ko rin. Ikaduha, ikaduha nga kanta. An Maligawin Mong Tama. Na-compose ito, actually, yana la ito nga year. Bagat bag-o namon ito nga song. Tapos, amo gihapon nga gusto ko la gihap ipasabot nga kita ton mga himuon, kun makakahimo man kita hin sayop, pwede naton hiya mabag-o nga mahimo hiya nga sakto. O magsayop man kita, pwede pa naton ito mahimo nga maging sakto. Amo la gihap, ini-express la namon nga kun ano it amon nafi-feel. Sugad la, sugad la adto. So, in a peaceful way. Sugad la. So, yana, kay bagat medyo dynamic it kuan tiyo, no, kay may-ada pa niyo horns didi section. So, gin-aano man niyo pag-fill in, ano man, giniristoryahan niyo ito nga amo ini it im kakuan, or naghira na la it im papasagdan mo na la hira pagbutang? An kuan kasi ito, boss, an pag-construct namon han composition, tapos an melody na. An ira mga parts, naghihimo ako han kabug-os. Tapos, paghatag ko ha ira, nagawas na la ira liwat. Ay, kamo na la niyo nahimo. Ginbug-os ko na iya, ada na an mga part-part. Tas ira, so, ibahon nira nga mas magmaupay. Okay ra. Labi na ira. Na-suggest naman la kami. So, ano man tiyo pagkukuan, pagbubutang? Kay medyo curious ako. Diri usual ba nga dinhi ha aton nga puro la gitara, bass. So, bagat maaram ka kun ano it kukuan. Pero, yana, interesado ako. Ano niyo pagbutang sugad ini, ano nga, ano tiyo approach? It kuan namon, iton siya na namon, kun may part nga, sugad mabutang kami kada verse and part. It na may siya, siya nito nga ginuuna, iton melody. Iton nito nga part. Okay. Tapos, na kuan kami liwat, iton maigbaw liwat. Kumbaga, nagduduha man kami, duha man la kami. Ginduduha namon it tunog. Iton niya. Kasi, usa la it iya ka part, mag-iba la it iya, kumbaga, ha note, mag-iba la. Bagat blending hiya nga style ba? Okay, okay. So, ano man ito? Bagat may-ada ba ito rule it sugad ito, it mga section, horn section, kun bagat dapat it verse, sugad la ini, tapos pag-arat ko, o ad-lib, amo ba tiyo, may ad-lib kamo ito nga part? May-ada gihapon. Oh, okay. So, bahala na la kamo kun ano tiyo gagawasan or nagsasabot kamo ani nga duha before niyo kuan or duro-diretso na la katapos. Imo kay man adto, tigam na adto. Nagsasaragbot anay kami. Actually, nag-arrange ngani kami. Sugad ito nga mga gina-arrange, oo. Oo, nagkukuran kami, kami nga tulo, nag-compose, tas it amon part liwat. Kay nagkukuan-kuan man kami kun ano it maupay nga kuan. Tikang ha iya, kan Chino. Tapos nakuan ha amon. Tapos na-additional na liwat kami kun ano it pwede liwat. Okay. Maupay pamation balita, may-ada. Labi na ha, sugad ha bar. Diri ka gud bagat usual ba nga makakabati sugad ito? Bagat so far, niyo gigs, and from an tikang, pagtikang niyo, tas nag-ano, ano niyo bagan experiences, pinaka best gig and worst gig? Ay, best gig, ano? Oo, ano bagan kita nimo pinaka so far nga maupay nga experience niyo pagtukar? Kun an worst, pwede man diri na la imo mention. Pwede. Actually, an best gig para ha akon, actually, pamati ko, para amon, an time nga nakakasabay na kami pagtukar han amon mga idol na mga banda. May-ada ito particular nga event? Oh, an dati pa, boss, an kuan, an Kamalians pa. Okay. An nakasabay na ba kami, nagkikita man la, namamati man la kami ito, boss, an mga, an iyo nga mga banda. Tapos, ano na pa. Tapos, nagkikita la kami nga, gusto namon hini, makatukar gihapon sugad dito. Tas an time na nga, ginhatag gud man liwat ha amon nga nagkakasarabay na an tukar, magserebro na gihapon. Nayakan ako, kaupay, duro nga feeling ba nga, di kami una, nagkikita la kami, tapos yana, nakakasabay na ba kami. Tapos, an, in the other side gihapon, an, pati an mga Manila bands nga nagfa-front up kami. Amo gihapon nga best gud talaga nga. Tapos, an, ano ba ini? Achievements han band so far. Tikang han iyo pag-start, may mga Battle of the Bands niyo nga, pamati ko, may-ada ko nabatian adto nga nag-champion kamo. An blessed kami han yana nga year, boss, kay nag-champion kami han Sangyawan on Battle of the Bands. Tapos, pira la adto ka adlaw, nag-compete kami ha Balangkayan. Ay, na, kuan, an didi anay ha Mags. Tapos pag-compete nam ngadto. Ano it feeling? Grabe, grabe duro, boss, it feeling nga. Actually, may-ada gihapon adto part nga kay gin-itaasan nira pagkita han Battle of the Bands ngan dinhi han Sangyawan. So, bagat pagdaog namon ngadi, pagkadto namon didto, an expectation ba han iba nga banda nga dako nga ma-champion hira. So kami, kuan na kami, na-pre-pressured na kami nga, "Gido, ano ba ini? Ano ba ini? Kay ano kita bumulig ba?" Tapos si Juana, "Sige, enjoy la. Maperde, mamadaog, okay la iton. Basta pag-enjoy la kita, waray la basol-basolay." Sa amo to, boss, nga blessed hin duro nga nakadaog gihapon. Oo, nakadaog gihapon kami. Grabe hin duro nga, kuan nga, blessing. Experience. Feeling ito, ano? Ganado. Kun nabulig kamo han mga Battle of the Bands, bagat, ano it iyo, kuan, bagan expectations or diri ngani, kay ano, ano gud reason nga kay ano kamo nabulig? An number one ito, boss, an una pa, nagbulig kami hin Battle of the Bands, kay waray man, di waray man namon tukar, bag-o man la kami. So, nabayad kami, nangungutang kami tag 500 pa adto pesos para makabulig kami. Ta kay mga estudyante kami, boss, waray gud namon kwarta. Amo, nangungutang kami, sa bulig kami competition. Tapos kun nakakadaog kami, ginbabalik liwat namon, danay liwat waray. Danay, amo liwat adton, amo ton pinaka sugal gihapon. Oo, sugal. Pero an fulfillment gud man liwat, boss, nga maperde man og daog. Ada gud, hasta imo, ya, sa yana, nakukuha gihapon. Bale, an experience an iyo gusto. Yes, yes. Tapos an, tawag ini, dito ba nga gikikita niyo gihapon ano kun ano iyo as a band? Oo. Hain kamo kun musically, ano na it iyo bagat maturity. Oo, tapos kun kaya namon ba nga umayon ba tawo ha amon? O, ano ba, ano, what if kun sugad? So, kun may-ada pa mga iba nga Battle of the Bands, para sa dito nga bands off the wall. Actually, boss, amo ito, an tikang pa han una-unahan, nga maaram ako nga tikang han una, damo an mga taga dinhi nga nakakabulig hito, labi na kanda Gardo, nag-champion hira. Amo talaga ito, nayakan kami nga di gud kami ma-stop hasta nga diri kami mangadto iton didto nga mga national nga mga Battle of the Bands. Very inspiring, very inspiring. Payo, ano it imo masasiring nga it ira, kuan, Gards? Kay tikang ka naman, adi ka na nito. Oh God, pares la, pares la daw kita mabuhat. Pero balitaw, okay to, mientras bata pa kamo, bulig kamo kay di la kita maaram. Kay amo man it gusto it music. Diri man, it's not about the competition, ano. It ito nga experience nga magi-gain mo kay maturity as being a musician. It helps a lot. Kay nakakita ka it iba-iba nga musikero. Tapos, it ito na la nga ira experience nga gini-istorya iyo, ano. Kun hain nira, kay nira nakaabot ito. Mao pa ito. Okay. Kamo, ano pa niyo ma-add? May-ada ano it imo? Mag-amo naman na to. Mag-amo na to. Sige. So, amo ito usa nga plans. Ano pa it iba nga plano, gusto, achievements nga makuha it NRS? Waray iba, album. Yun. Or EP. Album. Basta gusto la namon, actually, gusto gud la namon talaga nga magkamay-ada gud kami hin sufficient nga songs nga kun magkamay-ada man kami hin in time nga kailangan na mag-rest an NRS, may-ada namon mga hinumduman ba nga, amo ini kanta, may-ada namon EP, may-ada namon album. Legacy. Yes. Oo. Di man hira umayon, at least may-ada namon hinumduman para amon gihapon. Oo, kay future generations, it imo generation, it imo mga anak, it imo mga apo. At least man la makakita it imo, ano tawag ito? Ginbilin didi ha kalibutan. Diri la gad maaram, boss. It kanta, permanent, kuan niya bagat, magigin pirmi hiya bag-o unless diri pa napapabati ha iba. Yun. Yes. Tama, tama, tama. Sir, amo, nakaka-inspire lagi pit siring it iba nga surat la. Surat, surat la, pag sinurat la kay, di ba? Di ka maaram kun hin-o it makabati, hin-o it maayon. Di ba? As long nga diri mo pa hiya napapabati, magigin fresh, mananatili hiya na fresh. Yes. Ito nga. Himo la, himo. Ito kasi, boss, nga iya niya yakan. Han kadamo nga, may mga times nga napapicture kami mga sikat ba nga artist ba? Kasi sa Itchy Worms at so dito, napakiana kami nga, kay ano niyo ginhimo para kamo nasugad ba ito? Kay siyempre, kurso man namon. Amo to niya inaapod, para sa niya nga, pagsurat la, kay may-ada panahon nga, it usa dida nga iyo kanta, amo ito it mga boom. Oo. Diri ito pa naman napupugngan it panahon. Waray ito may makapugong. Kun umuruan ito iya, mananabog ito, mananabog, mananabog ito iya. Labi na yana nga it technology na yana it na-catch up ba. Madali na ma-spread out it imo music. So, kun may-ada ka material, madamo nga material, who knows, di ba? At siring ta 100. Bisan la may-ada usa. What? Lord, ura, ura man. Pero, di ba? Pero, Oo, maupay ito, maupay. Sana liwat, ito sa nga achievement la naton nga makuha sa community dinhi ha Region 8 o Western Visayas nga tungod nga siring ta ma-inspire niyo naton mga musikero dinhi ha Region 8 nga maghimong kanta. Sana, bagat masuportaran la kita han mga taga dinhi. Yes. Kirita mismo, pagburog. Oo, tito nga, imbis nga ira unahon didto ta adto gawas, bagat para mabuhi ta aton didi scene, ta aton music, labot la it music, arts, gihap. Tikang na kita pagsuporta tagsa-tagsa taga dinhi anay. Mismo. Salit, ito ta aton obligasyon nga as a musicians liwat, nga maghinimo la kita hin kanta nga para, malay mo nga, tik mag-hit, tas magiging proud. Yes, yes, yes. Nice. Mabit si Santon. Heragardo. At man, ito man. Grabe ito, ya. Grabe ito, ya. Yes, yes. Suporta la niyo. Album. Yes, Malaysia. Plug. Yes, yes, yes. Okay. Messages na. Di na kita messages nga para mga banda, tawo gihap, imo uyab, imo nanay, imo tatay. Sige, Chin. Before ako magyaran, salamat ngay-an. Ay, salamat han mga nagkikita. Salamat ha iyo suporta, kag-anak. Tanan sangkay, salamat. Mayayakan ko la an mga bag-o nga mga banda. Learn, love, respect. Learn han imo field. Ig-love it imo ginhihimo. Respect it imo ginhihimo. Ngan respect ha iba nga mga artist diya. Para safe. Safe. Kahit safe ha imo parte. Kamot. Earl. Pare, diri ni narayo dinhi. Mano Mer. Igplagan ka rin. Mano Mer. Pats. Yun. Ito, karinderya ni Mer Pats. Oo, amo tiyan. Suporta man tiyan ako. Salamat ay. Didibdib dito. Nakikita ito. Pa, kita ikaw. Padaan lang ang suporta. Waray pa na may Yeah. Pwede. Kulat, anin, ngatanan nga mga musicians, banda, kuan la, padayon la ngan i-share it iyo nabaroan ha iba nga diri pa maaram. Share-share la kita, waray sinisiring nga lamutay ba. Oo. Ihatag naton dito ha iba nga mga bag-o nga tubo. Kay para mabaro gihapon hira, diri hira mga titon iba nga like it natatabo yana nga nakukuan it pati it mga drugs, sugad hito. I-share naton ito mga bag-o nga tubo para maengganyo it gihap hira hit music. Diri la kay music, art, ngatanan. Magpapadali. Nice. So, ngatanan nga mga banda, amo gihap padayon. An imo, shout out na la gihap kanimo love. No! Imo mama. Shout out na la tanan. Balitaw ha mga ngatanan nga nagkukuan pala titikang pagbabanda. Para ako na much better kon naghimo hin kanta gud. Kay amo gud it pinakamaupay para ako. Nice. Ako na liwat. Pero balit, para it mga bag-o na magtitikang pagbanda, kon giniisip niyo nga nagbabanda kamo para it kwarta, pangundang kamo, diri ito asya. Tapos, at mga banda liwat, magin inspirasyon kita para sunod na henerasyon. Nice. Okay. Ayos. So, an aton bagat sa kuan ta ba, an overall, an conclusion nga siring pa ni Chino nga love, learn, and respect, di ba? So, para sa maging magkada hin usa nga community nga bagan nagrerespetuhay, tapos naghihigugmaay, pares kan John Rod. Tapos dapat diri mababaruan la gihapon nga tagsa-tagsa. Kun ano, bali respeto, paghigugma, na, maupay ito nga message. Adi liwat kan Earl. Ano ito nimo siring? Gindidibdib niya. Pero eksakto ito nira ginyakan nga tanan niya. To sum it all nga, maging inspirasyon kita, diri la ito nga hunahunaon nimo yana. Hunahunaon gihap nimo it future nga mga, kay mas maupay ito nga. O, kon kita pala, nagtitikang na kita pagpakita hin respeto, magpapakita kita hin pagkakaurusa, maa-adapt hiya it bag-o na upcoming generations. So, kita la gihap it magiging best example. Correct. Ngan para ha magkirita, please, ayaw kamo kakapoy pagsuporta hit lokal na eksena dinhi aton. Kon napalit kamo hin ticket na tagpira ka hundreds or thousands, ayaw kamo nga ka, di ba? Ayaw pagbarata it aton dinhi, it aton kon ano it may-ada kita. Di ba? Oo. Suportahi kay para, di ba? Para ganahan kami permi. Yes. Okay, it sinisiring ni Gardo kanina nga ito maging inspirasyon kita kay para, di ba, may nakasiring kita ito nga hin-o daw la it masunod. At least kun ma-inspire it iba nga mga musikero, makasiring na kita, safe na it sunod. Yes. Amo to team yana, kita safe. Mismo, oo, yeah, yes, safe. Oo, this is the safe episode. Di ba kaya at least manreretiro kita tanan patukar, panukar. Sunod, may-ada na sunod nga, masunod nga Gardo, masunod nga Kevin. Tapos kun may-ada ka nakita nga bata nga diri mawawara. Amo ito, bagan, at least, an aton yana henerasyon, an aton yana panahon, nakahatag kita para sunod, di ba? Yes, exactly. May self-sustaining na bagan. Para may masasound trip, di ba? May matritripan tan mga musikero, manreretiro man kita panukar. Usa nga lugar nga waray music, waray art. Boring. Gabay ito pabuthon. Himuon na la na, ano ito? Himuon niya nga basurahan. Pero nga amo ito natatabo, di ba? Kun waray nasuporta, nasiring la kunta nga nasuporta hira. Ito, marito. Katad to. Diri, kailangan nila eleksyon na. Amo ito nasiring nga nasuporta hira. Pero, anyways, it has been a, kuan, safe. Safest interview of all. Ito na, maupay balita, Marisyon Duro. Tapos may nabaruan na la kita yana. Amo ini, it K-Box TV, pirmi na ito may, pati ako. Kita rarap mo. Tanan, may mabaruan. Salit kamo gihap nga namamati, nagkikita. Diri ini kami nagkukuan hin mga banda nga tungod na para ayaw hira, diri. Siring pa nira, aada gud ito passion. Kay parehas it pintor, kay ano hira nagpipintor, kay tungod gusto nira mag-paint. It musicians, nakaka-express hira through songs. An ira ginhihimo, tingani it ira instrument nga gintutukar. So, suportaran ta. Suportara, tagsa-tagsa. Yes, yes. Alright? Alright. Alright. This is K-Box Studios. We are NRS. One cam, one shot! Salamat, madamo-damo. Thank you, thank you. Tayo ay magkaisa, lahat magsama-sama, sabay-sabay tayong susulong. Kung maintindihan, halika na't kalimutan mo na ang iyong problema. Ha, ang mali gawin mong tama. Ang dami-dami ng problema sa mundo, kapwa Pilipino'y magkakalaban. Kailan pa ba mababago? Kailan pa ba ito maiintindihan? Tayo ay magkaisa, lahat magsama-sama, sabay-sabay tayong susulong. Kung maintindihan, halika na't kalimutan mo na ang iyong problema. Ha, ang mali gawin mong tama. Tulong-tulong tayo, sana'y pagbigyan mo ang mga nangangailangan. Sana ay mapansin mo, sana ay pakinggan mo, sana ay di magbulag-bulagan. Tayo ay magkaisa, lahat magsama-sama, sabay-sabay tayong susulong. Kung maintindihan, halika na't kalimutan mo na ang iyong problema. Ha, ang mali gawin mong tama. Ha, ha, ha. Tulong-tulong tayo, sana'y pagbigyan mo ang mga nangangailangan. Sana ay mapansin mo, sana ay pakinggan mo, sana ay di magbulag-bulagan. Tayo ay magkaisa, lahat magsama-sama, sabay-sabay tayong susulong. Kung maintindihan, halika na't kalimutan mo na ang iyong problema. Ha? Tayo ay magkaisa, lahat magsama-sama, sabay-sabay tayong susulong. Kung maintindihan, halika na't kalimutan mo na ang iyong problema. Ha? Ang mali gawin mong tama.